Tini oro Samonu Assembly Constituency ni kaisa oro rally khlaijak kha chini Tipra Motha bai. Norok joto saimano bwswk naithotok khe oroni local MDC Honorable Hongso Kumar Tripura, Honorable MDC Sodagar Koloi, RTISF in charge David Murasing, aro local ni chini block committee ni president tei district committee, TWF, YTF, TISF no khobwinai. Tini oro kaisa Bubagrani sei vision chini Tiprasani survival tei existence ni choba. Separate state eba statehood Greater Tipraland ni awareness campaign. Tai oro chwng saimano o sacrifice rally o hajar hajar borok tini oro rally o participate khlaikha. Sudu kaisa naharmung, kaisa sanmung. Abo wngkha chini Tiprasa bachinani, chini Tiprasa o swngcharo khorok tisai tongmani Greater Tipraland, separate state eba statehood. Aboni bagwi chwng saimano chini Bubagrani khorang kwtwi o tabuk chini somosto chini Samonu amchaini borok respond rwinai tabuk sei existence, sei survival ni struggle o phainai tini participate khaimani. Chini bwrwi rok belai khe naithotok khe rignai risa twinai tini o misilo choba khlaimani. Hajani takhurok, boni bagwi chini bwskango chongmari tongo, Tripura rajyoni assembly election. O election no chwng sudu kaisa, ageo chwng CPM no naikha, ageo chwng BJP o naikha, ageo chwng Congress o naikha. Tabuk sudu kaisa salsa chinta ma khainai, a chinta wngkha chini hano rokha khainani, chini hano mwthangnani, chini borokno upliftment khaini, development khaini. Tai chini borokno existence khaini, existence ni question o, survival ni question o, chini mo Greater Tipraland ni chobano chwng teibo strengthen ma khainai. Chwng clear message manai, bwskangni chongmari o, o rajyo kuno rajnitik dolno chwng vote riyawi nai. Sudu matro Bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma, chini royal scion, bini khorangno chwng respond rwinai, bono bini yak romwinai, bini janda twinai, bini bana tisawinai, chini Tiprasani thangnani sei choba Greater Tipraland statehood demand no chwng ma tubunai khajani takhurok. Boni bagwi bwskangni February masono Tripura rajyoni assembly election eba chongmari wngnai. A chongmari o Tipra Mothani bwtalainai rokno kwplai vote bai vote jitiri manai. Hasteo tabuk BJP sorkar, Jumla sorkar, norok saimano vision document ni kok kaisa laisabo palon khailiya, implement khailiya. Bono ei Jumla sorkar no bwskangni February chongmari o kwbang vote bai khe mecheninai Tipra Mothani sorkar, Tipra Mothani government o Tripura rajyo o tubunani bagwi kobogo. Jotono khulumbai khe hambai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Samonu te dorkar. Samonu te dorkar. 2023 e dorkar. 2023 e dorkar. 2023 e dorkar. 2023 e dorkar. Samonu te dorkar.